Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sè molja dâ' ka kasadhâjâna keluarga, dzurriyyah dâri almarhum almaghfurlah Mbah Muhajir sè kaulâ hormatè, khusussa keluarga-keluarga sè bâdâ Kanigoro. Ta' kaloppaè dâ' sadhâjâ ulama, jhughân habaib, hadirin wal hadirat. Alhamdulillah, pelaksanaan haul molaè dâri khataman Qur'an malemma, maca Yasin bersama, sampè' tuntas, sampè' mangkèn èparèngè lancar bhâreng Allah. Alhamdulillah. Para rabu, kaulâ ta' bânnya'. Karna kaulâ ka'ènto coma makkèlè, bi' cè' bânnya'na sè èbâkkèlè. Hoduh, ngarebbhu. Kaulâ molaè sabbhânna la ta' koron, engko' jhâ' rè-èrè pa-apa. Bânnya' famili-famili keluarga dâri Mbah Muha. Ternyata Mas Sobi ampon siap makkèlè keluarga. Secara mendadak bâdâ uzur, mangkèn ghi' bâdâ è Bandung. Èngghi mon molaè dâri Bandung entar ka Kanigoro, ghânèka takèr ngalèlè jhâilâ. Ghi' ta' dâpa', tarètan. Èngghi. Dhâddhi kaulâ pertama, nèka pertama, sanget mator sakalangkong dâ' ka toron-toronna Mbah Muhajir bân santrè-santrèna Mbah Muhajir, khusussa sè bâdâ neng Kanigoro, sè aberri' dukungan, pèkkèran, tenaga, laèn-laèn, mandhâr ètarèma bân Allah. Kapèng duwâ', ghi' bânnya' sè èbâkkèlè nèka, ghi' bânnya'. Makkèlè panitia penyelenggara. Terima kasih yang sebesar-besarnya atas nama panitia dâ' ka sombhângnga orèng-orèng Islam lakè' binè', baik sè dâri Nigoro bân lowarra, mandhâr ètarèma bân Allah. Jhughân mator sakalangkong atas nama, bânnya' atas namana nèka. Kepala dhisa, mara, ghenna' rèla. Kepala dhisa soro ongghâ dâ' pentas ta' ghellem, karajâna orèngnga tako' rempa'. Dhâddhi abâkkèl dâ' kaulâ, atas nama Kepala Dhisa Pajârân, sanget berterima kasih dâ' ka hadirra sadhâjâ lakè' binè' bâdâ è ka'ènto majlis, mandhâr ètarèma bân Allah. Lebbina dâri nèka, para tarètan, keluarga-keluarga, famili-famili, sampèyan sadhâjâ jhâ' sampè' lopot dâ' kanto niyat ngalap mallè ollè rahmat dâri Ghustè Allah. Bân ngalap conto dâ' Mbah Muhajir, kaulâ dhibi' ta' nototè, tarètan, dâ' Mbah Muhajir. Èngghi. Karna kaulâ ka'ènto manabi èorot bân satarètanan, Kang Kholil, Haji Hamid, satarètananna, ya. Anèka toron sè kapèng ennem. Manabi abah kapèng lèma'. Dhâddhi, Abdullah bin Umar, Umar bin Amin, Amin bin Kima binti Muhajir. Dhâddhi, abah nèka kapèng lèma'an. Kaulâ Kang Kholil, Haji Hamid, nèka kapèng ennemma. Pottrana Kang Kholil, jhughân budhu ghulâ, pottrana Haji Hamid, nèka nyamana pèttong toron. Coma ya ta' ambu ghi' terros toron rèya. Lho, ghi' polana la nyama pèttong toron, ko' ambu ta' ngabâi, ya bhâi ngabâi. Èngghi, kèng ca'-oca'an sapèttong famili-famili sè èkanto bânnya' toron-toron dâri Mbah Muha. Coma, lha nèka, bâdâ dhâbu, "Iyyakum bin nasab." Tako'a bâ'na kabbhi ngaju-ngajuwaghi nasab. Èngghi. Nèka palèng penting. Tako'a sampèyan kabbhi dhel-ngandellaghi, èngghi saongghuna sadhâjâ ka'dinto nasab dâri Nabi Allah Adam. Nabi Adam dâri dimma? "Antum min Adam wa Adamu min turab." Nabi Adam dâri tana. Èngghi. Maka dâri nèka kaulâ bân sampèyan, ya jhâ' ngandellaghi nasab, tarètan. Mala mon nasab tèngghi nèka patodus. Ta' andi' todus. Todus dâ' sarana Allah. Ya Allah, bâddhina abâ' rè toronna Mbah Muhajir. Mè' dâ' iyâ tang kalakowan. Mè' dâ' iyâ tang ibadah. Dâ' remma ma' ta' lebur nyarè èlmo. Padahal abâ' rèya toronna Mbah Muha. Tu cè' malona engko' dâ' Ghustè. Sanèka. Mon karo ngako tarètan, "Wah, engko' toron tello' dâri Mbah Muhajir," coma ngèco'ana jhâm ko'. Èngghi. Maka masalah toronna sèra, tarètan. Mon ta' lebur ka èlmo, anèka sobung règhâna. Karna Allah adhâbu, "Yu'til hikmah man tasya, man yasya, wa may yu'til hikmah faqad utiya khairan katsira." Dhâddhi Allah Ta'ala ka'dinto mon la aberri' èlmo, dhâddhi, al-hikmah nèka ma'nana èlmo manfaat. Èngghi. Mon la èberri'i èlmo, masalah bânnè toron-toron nasab sè tèngghi, kor andi' èlmo. Nèka bi' Allah Ta'ala, "Faqad utiya khairan katsira." Èberri' bân Allah pan-bârâmpan kabhâghusân. Dhâddhi jhâ' nè'-kènè' atè. Masalah bânnè toronna rèya, toronna rèya, toron. Tèghâl. Kor lebur nyarè ana'-ana' pangajhi, ana'-ana' pasakola sèra onèng Allah Ta'ala ngangkat. Neng Al-Qur'an la bâdâ, "Tu'izzu man tasya wa tudzillu tasya. Biyadikal khair, innaka ala kulli syai'in." Mon Allah Ta'ala la ngangkat derajat, ta' polana toronna sapa. Masalah bin nèka, bin nèka, bin polo', bin jhârângan, bin patèl, bin pèco', bin beddhung, bin patèl. Tapè andi' èlmo, èangka' bhâreng Ghustè Imam Iyad bin Fudail. Imam Iyad bin Fudail nèka asalla orèng rosak. Ghellem ngèco', ghellem ngeram. Nèka Imam Iyad bin Fudail. Èngghi. È sèttong bâkto, Imam Iyad bin Fudail ka'dinto, la nèka napa? Ta' molan, ta' pandang sèra mon Allah la ngangkat. Anèka terro dâ' orèng binè' neng laghâr Arab, raddhin orèng binè'. Jhâreng la orèng Arab, èngghi ya? La nèka terro ngatèla'a Iyad bin Fudail. Tengnga malem, anèka ongghâ ka paghâr tembok, nyongngo'a orèng, ma' kabhendherrân orèng binè' nèka orèng tako' ka Pangèran. Orèng ahli tahajjud, orèng ahli baca Al-Qur'an. Tengnga malem nèka teppa' bâca Al-Qur'an. Lha nèka tarètan èkèdhing sè èbâca, ghi. Kalabân ayat sè èbâca, orèng binè' sè èkaterroè Iyad bin Fudail, padahal Iyad bin Fudail kènto bâkto nèka ghi' rosak, ghi' ngèco'an, ghi' ngarampok. Èngghi, ya? Bhâreng ngèdhing ayat èbâca, tersentuh atèna. Adhu, la iyâ ongghu. Ayatta Pangèran rèya saongghuna ta' lopot. Dâ' remma bâ'-abâ'ân rèya. Mè' sampè' towa tettep duraka dâ' Ghustè. La nèka nangès Iyad bin Fudail. Bâdâ neng teras tembok paghâr. Nangès toron terros atobhât, pas ngajhi, mondhuk, mondhuk kaongghuwân, jhâ' ta' kèng mondhuk nyarè lakè. Jhâ' ta' kèng mondhuk nyarè binè, èngghi, ya? Mondhuk kaongghuwân, ollè barokana ghuru, ghu ta' dhâddhi orèng dhâddhi rèng alèm, èlmona èlakonè. Ahli wirid, bhâjâng, bhâreng. Sampè' tao ngarang kètab. Kaulâ ghâdhuwân kètab Asy-Syifa fi Huquqil Mustafa. Arèya mon ècongngo' ghu ta' bânnè toronna bin rowa, bin rowa, bin rowa bânnè. Ta' èngghi, ya? Coma ngajhi. Dhâddhi orèng alèm, dhâddhi orèng molja, ollè barokana, moga-moga sadhâjâ ollè barokah. Sè hadir ka'ènto, sè sompek mandhâr èèlangna sompekka. Sè andi' hajhât mandhâr ètekkanè bân Allah. Sè sakè' mandhâr dhuli èpabârâs bân Allah. Sè rowet atèna mandhâr dhuli èpajembhâr bân Allah. Bân èberri'na rejekkè sè halal barokah. Islam imanna èpakowat, ila napa ka'ènto sampè' dâpa' dâ' ka sèdhâ kaulâ panjhennengngan. Allahumma. Para rabu, kaulâ ta' bânnya', coma nèka, kèl-bâkkèl nèka, kèng kaulâ aberri'a pangomoman, èngghi. Rebbhu sè bhâkal dâteng, dhâddhi korang pèttong arè ghân mangkèn, èngghi, ya. Anèka bâdâ acara hormat Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tempatta bâdâ neng halaman Pondhuk Banat 2 Pajârân, èngghi. Orèng nè'-binè' mandhâr bân Allah ètakdirra dâpa'. Allahumma amin. Allahumma. Sè kapèng duwâ', pangomoman polè. Ghi ka'ènto ahwalèpon ghuru kaulâ, ghuruna rèng seppo kaulâ, ghuru-ghuruna ghuru, ghi ka'ènto ahwalla Mbah Nur Salim Podokaton, tangghâl 7 teppa' arè Salasa. Dhâddhi, dâri acara Maulid Banat 2 kassa', lèma arè dâ' palaksanaan ahwalla Mbah Nur Salim Podokaton. Sanajjân sampèyan ta' dâpa', pola enga' ghellem kèrèm Fatihah. Marè ghânèka bâdâ hol polè. Èngghi. Ghi ka'ènto ahwalla Hadratil Walid Mbah Abdullah, ghi ka'ènto tangghâl 21, 22. Manabi ta' kalèro, malem apa? Heh? Oh, bânnè malem Salasa. Ahwalla Abah. Can Kang Holil, ya. Oh, dhâddhi berarti 22 ka 23. Iyâ. Ka'ènto ahwalla Abah bâdâ neng arè Salasa malem Rebbhu. Èngghi. Kabâjâna kaka' bân kaulâ. Dhâddhi kaulâ parlo atanya tako' kalèro, tarètan, èngghi, ya. Salasa malem Rebbhu tangghâl 22. Èngghi, ghi moghâ-moghâ sadhâjâ ka'ènto bân Allah padâ ètarèma sadhâjâ. Para rabu, nèka sè bisa èatorraghi, korang lebbi nyo'on sapora. Wa akhiran, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.